سلام رفقا، حالتون چطوره؟ من پولا هستم و خوش اومدید به یه ویدیو ترسناک خیلی فریکی. امروز، آره امروز براتون یه ویدیو دیگه از جان آماده کردم. این ویدیو فوق‌العاده عجیب غریب و داستان ترسناکی پشتشه. جان به همراه یکی از رفیقاش طبق معمول میرن برای جستجوگری، ولی فرق این ویدیو اینه که یک کتاب با خودشون میبرن. این کتاب کتاب اهریمنی و کتاب نفرین شده است که توش انواع اقسام جادو و دعا و کلن طرز احضار روح و هرچی که فکر کنید تو این کتاب هست. میرن توی خونه متروکه توی کلبه وسط یه جای دور افتاده. این کتاب و جان باز میکنه و کلماتش و جملاتش رو میخونه، همون موقعی که داره جملاتش رو میخونه اتفاقات فوق‌العاده ترسناکی دور برشون میفته. خلاصه رفقا، این ویدیو ویدیوی بسیار ترسناکیه. اگه مشکل قلبی دارید یا سنتون پایین 16 ساله، به هیچ عنوان توصیه نمی کنم این ویدیو رو ببینید. و اگه تازه هستید تو این چنل، حتما یادتون باشه اون پایین دکمه سابسکرایب رو بزنید. رفقا کامنت توی این ویدیو داستانش با ویدیوهای دیگه فرق میکنه. همونجور که میدونید ما هر هفته آخر هفته و قرعه کشی میکنیم و به 3 نفر هدیه میدیم. هفته پیشم به 3 نفر هدیه دادیم و این هفته هم همینطوره. ولی این ویدیو قرعه کشیش فرق میکنه. قرعه کشی این ویدیو هدیهش ارزشش بیشتره. بس یادتون باشه کامنت های این ویدیو رو بهتر کنید. تا جایی که میشه برام کامنت بذارید، نظراتتون رو بگید. بس دمتون گرم، یادتون نره یه لایک هم به این ویدیو بزنید. خب رفقا حرفو کم کنیم و بریم سراغ ویدیو ترسناک. طبق معمول رفقا، اینا دارن میرن سمت اون کلبه ترسناک که من یه مقدار اولش که پیاده روی میکردن رو براتون کات کردم که زمان ویدیو مناسب باشه. زیرنویس این ویدیو رو من روش کار کردم، تا جایی که میتونستم زیرنویسش رو درست کردم و زیرنویسش تقریبا اوکیه. سیزن ده görmeniz için belki WhatsApp konuşmalarına koymuşumdur. اون پلاستیک سیاهی که تو دستش میبینید همون کتاب عجیب غریبه. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عارف yerde tezek var. Bir çekeyim. بسم الله الرحمن الرحیم. Çok alçak tavan ya. Evet. Şimdi ahıra giriyoruz. Ahırdan çıktık, yok eve giriyoruz. Evin kapısı nerede? Orada mı? Evden ses geliyor, gel. Evden ses geliyor. یه قبیله خاصی از اجنه توی این خونه هن که الان جلوتر اسمشو میگه. بسم الله الرحمن الرحیم. Şu ağaca bak. Of! Ağaca bak. Ve arkadan korumana bak. Kamela. Oğlum bu sis mi bastı lan? Bir şey söyleyeceğim, bir yanık kokuyor lan. Ama sis bastı sanki bir de bak. Ne oluyor? Kapısı burada. Bu o kazı sırasında görev alan, yani kazı yapan insanlardan birisinin evi. Oraya giriyoruz. Mesela ki umadan inca donbali genç o define o in çiza budan. Ki acene in همه گنجا و دفینه ها یه جن ازش مراقبت میکنین، یک یا چند تا جن یا شاید هم یه قبیله از جن. داستانش پشت اینه. یا خدا رفتن تو. بی شو دارم جان، اوین ایشینده. اولم بو نه لان؟ بیس دوما سیس می باست آنم. سیس می باست اولم شو کرمزلی داخل خونه مهه. آتش بسم الله الرحمن. ای وای نه اولیو لان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. نرفته شروع شد. لان مور نه یانیو. بسم الله الرحمن الرحیم. آتش نه علاقه لان؟ اولم بوردا بیلر می وار. الو. تو خونه آتش روشن بود از قبل. آتش بیه وگی داشتن فرق کردین می؟ Evet. Ama burada hiç ayak izi yoktu. Nasıl Rufa, bak خواهشن این ویدیو تا آخر ببینید بعد کامنت بذارید و نظرتتون رو بگید. Çok duvar, cemaat, can var mı? Oğlum ateş ne alaka can? Abi sesler geliyor. Biri burada yaşıyor gibi. Arka odaya bakalım, gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. خونه رو دود برداشته. Bismillahirrahmanirrahim. Nefekerem mehe. Ateş var ya ka. Şurada da cam var can aç. Aç abi. Nasıl açılıyor? Nasıl açılıyor? Ne bileyim o. Bu olacağız. Abi ateşle. Burada bir remi var. Çiye. Bu ne lan? Buraya sığmış bu ne? Arif. Burada bir remi var şu an. Bunu arası koca girmiyor. Bir yorum yap. Ateşte ayak izi ateş henüz roşane. Diğer evin oraya girerken bir ayak izi vardı. Ayı izine de benziyordu. Ayı iziydi daha doğrusu fakat. Bir de... Allah! İnçe cürüyor fıtar. Bismillah. Buranın çatısı da var can. Kimse var mı? Alo? Ufak ama اینجا بگم یقین دارم که نفر سومی باهاشون نیست چون جان خیلی طرفدار داره یک میلیون خورده ای آدم نگاش میکنن کاراشو نگاه میکنن و اگه کاراش دروغی بود مطمئنن طرفدار پیدا نمیکرد ترکا هم به این مسائل خیلی حساس و با دقت نگاه میکنن اکی بونلار گرچک دیلدر اسم قبیله جن رو گفت که این قبیله از با ذهن آدم بازی میکنن. انسانlar birbirini nasıl katletti abi? Denahiş cinleri insanların aklına girip Denahiş. Başkalarını mesela ben seni kabile Denahiş ve sana saldırıyorum. Bir ayı olarak görüyorum sen saldırıyorum anladın mı? Sonra o adamı da başkası öldürüyor aynı şekilde. Onu da başkası öldürüyor ve köy böylece birbirini katlediyor. Kolle Ruslar katliam kerdan. Evet, evet. Ateş nasıl yanıyor? Ya bu ateş nasıl yanar ya? Bir dakika can. Denahiş. اگه شما چیزی راجع به این نوع جن میدونید حتما تو کامنت ها برام بنویسید. الو. الو. سوت هم بلد نیست بزن. کیمسه وار مو؟ آلما با آتشی بیلدری یکمش و بیزی کاچمش اولاماز. ناسی اولابیلیر؟ سن نه یاپیورسون اوردا؟ یوکاریی چکتم. بیر شی جان. Burada birileri mi vardı Arifan sence? Can baksana bak gel bir. Şahat kablish kesince onu. Ey voy! İno çecüri dere tekum mi kore? Allah'u ekber. Kesi de otak neyiz? Allah'u ekber. Allah'u ekber. Üşümüştük bir yandan iyi oldu ama bu nasıl olabilir abi? Ben خیلی از ماجراجوها دیدم که یهو جلوشون آتیش روشن شده. Arif. Onlar... Oha mum sönmüş. Oha evet yanıyordu az önce. Bu ne yanıyordu lan? Arif. Heh. Arif. Otur musun şuraya? Dış kapı açıldı ya. Ben bu kapıyı kilitleyeceğim. Emin misin can? Kaçmamız için açık olması gerekiyor. Dış kapı açılmış tamam. Arif. Bu ateşin nasıl? Evin içlerinde ayak izi yoktu. Evet. Hiç kez sukuna ne buydu? Ayak izi yoktu fakat. Cinlerin ateş yakma olayları var biliyorsun. Belki cinlerle alakalı değil bu. Bu belki cinlerle ilgili değil. Onu demek istiyorum. İnsanlar olabilir burada. Ama nasıl? Onu aklım almıyor. Abi ayak izi yok. Yaşam belirtisi yok. Şayet insan bu ki cin dahili şafte. Kanka ya. Hatma ne var cin başı? İnsan hem mümkün başı. Acuze insan. Oturmak Efrite. İçin, yatak, oturmak için. Ve bak burada masa var. Masa var evet, çiviler var. Burada resmen birileri oturmuş, ısınmak için. Bizim sesimizi duyunca mı kaçtılar acaba? Bizim sesimizi duyunca mı? Oğlum nereye kaçtılar? Yani şahit kesen ince buradan, Seda inarı şeyden o farol kardan. Cam açık ne yapalım, söndüremeyiz ki, şu yok. Kahve dönemmişen. Kanda mı söndürsek? Belki söndürmek iyi bir fikir olmayabilir. Oo. Ama ateş. Bir hamuş işine konuyor. Ya Kur'an. Der boz şut bera kodeş. Bizi mi davet ediyorlar sanki ya? Orada da bir şey var sanki. Abi denahiş cinleri bunlar. Denahiş. Bu akılla oynuyorlar. Bu zihin bazi mi konan? İnno kabile denahiş. Arkadaş. Beni dinle. Sevgili dostlar. Burada bir katliam oluyor. Hikaye anlatalım mı burada hatta? Anlatalım. Macerayı incara tozi bedi. Ateş başına gidelim. Hem ısınmış oluruz.
aslında. Dut ziyade serder. Benim aklım almıyor. Ey voy. Ne çizat tüder. Rüzgar olacak hiçbir şey de yok. Nasıl olabiliyor bunlar? Fuat Nis. Sıra dağlar ile çevrili bir ilimizin bu köyünde zamanında yaklaşık 60 hane yaşarmış. Köyün nüfusu artmaya başladıkça yeni evler yapmak istemişler. Ustan Zeynep'i sebef onu. Bir günde yeni bir aile için ev inşa etmek üzere bir kazı yapmışlar. Amaç basitmiş. Evin temelleri sağlam olsun diye derinden kazmışlar. Fakat kazma bir süre sonra bir mezara denk gelmiş. Mezar ise eski ve kadim bir krallıktan kalmaymış. Mezarda ise define. Definede ise bir lanet olmuş. Bunu bildikleri için ne mezara dokunmuşlar ne de defineyi aramışlar. İnşaatı durdurmuşlar ve farklı yere devam etmişler. Gecelerden birisinde şans eseri koyun güden bir çoban dedesinden yıllar önce duyduğu bir şeyi anlatmaya başlamış. Bu bölgede hazineler çok olur. Hazineleri ise denah işçileri Aralık gecelerinden birisinde bütün bölge dışarıdan gelen hayvan seslerine uyanmış. Camdan baktıklarında her yerde yaban hayvanlarını görmüşler. Yaban hayvanları ise onları görenlere doğru koşuyor. İnsanların dibine yaklaştıklarında çirkin bir kadına dönüşerek aniden çöken kötü bir his. Bu kadınları gören herkes Denahş cinlerinin etkisi altına girerek insanların birbirlerini vahşi hayvanlar gibi görüp birbirlerine saldırması ve bir katliam olmasıyla sonlanmış. Geriye sadece birkaç sakat insan ve çocuklar kalmış. Çocuklara vakıflar sahip çıkarak vakıflar büyütmüş. Sakat kalan insanlar ise bütün dünyada bir çare arayıp durmuş. Köye giden kimseler olmamış. Hazinenin yerini ise bir daha kimseler aramamış. Sen genç oyuna şuhi ne dere? Bir kabileyi bulan be nam Denahş. Gerçekten. Ki tabdil be heyvun mi şodan. Vakti mi yomadan nazik tabdil be pirezan zeşti mi şodan. Ki kolle Ruslar o koştan. Bilmiyorum veya çok antik bir şey bilmiyorum. Hem işte cihay ki genç oyun cürdasınız. Çünkü yok ortalıkta. Taşını orada kazmışlar. Müşkeli. Fakat koca bir kasaba ruhani varlıklar tarafından yani metafiziksel dördüncü boyuttan insanların göremediği boyuttaki varlıklar bir şekilde görünüyor ve bu insanları katlediyor. Koca bir köy abi çok ilginç. Tam böyle yönetmen olsam bunun filmini çekerim. Ama saygım var. Bunları anıyoruz. Bana çok ilginç geldi abi. Bir dakika. Ben gerçekten çok... Bu olay benim. Gerçekten Arif. Şimdi kader biri. Nerede bu şey? Ne arıyorsun? Estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe, tövbe. Bu çiye? Bismillahirrahmanirrahim. Rufak o. اینو من همیشه میگم اگه چیزی دیدی تو ویدیو حتما برام بفرستی تو اینستاگرام که من استوری کنم. دمتون گرم. اینترنتten satın aldıklarınızı düşünmeyin. Otursana. İnternetten satın aldıklarınızı düşünmeyin. Onlar da var fakat bu internetten satın alma değil. Bu Hazreti Süleyman'ın mührü ve buna Hazreti Süleyman'ın cinlere fısıldarken, cinleri çağırırken ettiği dua fısıldandı. Yani bu o orijinal. Aslı. Hazreti Süleyman deyince oldu bak. Rüzgarın şiddeti arttı. Ey vay. Eçi onlar bir. Bağat şuru kert. Arkadaşlar, Arif fikirlerini almak istiyorum. Bak benim can. Nazar Arif oyu korsun. Anlat izleyeceğim. Belakarın pesarı dedim o. Bak abi benim şöyle bir fikrim var. Bu olay biliyorsun define çok sıkıntılı bir şey. Evet. Acaba hale dayıran genç çizi boğan derdi sersaziye. İnsanlardan birisi defineyi aldı mı o taşın oradan? Olabilir abi. Eğer ki ışığın söndü bu arada. Eğer ki defineyi aldıysa biliyorsun. Evet. Bu sesler ne? Bak eğer ki defineyi aldıysa
Defineyi koruyan cinler daha da şiddetli bu insanları musallat olmuş olabilirler. Şat şeytan muhafaza şüphedi. Hemen şunu koştu. Bismillahirrahmanirrahim. Devam et abi, fikirlerini söyle. Belki de bu sebepten dolayı insanlar bu kasabayı terk etmiş olabilir. Yani? Birisi defineyi almıştır. Evet. Onun yüzünden evet. Kasabaya o defineyi koruyan cinler vale, musallat vale. Olmuş konuşacağız. Vale. Keseki tu kare gen cün cizan hatmen. Benimsen tu komento. Çünkü biliyorsun abi, cinler altını seviyorlar. Evet. Cin o şeytan aşığı talan. Evet. Sana musallat oluyorlar. Böyle çok değişik olaylar var. Yani senin fikrin bir insanın bu defineyi buradan çıkartmış olması. Ben böyle düşünüyorum. Mantıklı bu fikir. Bak böyle düşünmemiştim. Bunu yani, hocalar da rivayet eder. Hocalar rivayet eder ki rivayetlere göre cinler bir büyü aracılığı ile az aşyoy erzişmend o talo o genç oyunu muhafazat mı konan? Hatmen ye çizi bude ki hame mi genliği? Kadim ya mi gofta? Bir büyü aracılığı. Çünkü insanlar için değerli olan şeyleri çok seviyorlar abi ve define çıkarmak için. Şöyle de bir şey olabilir abi. O defineyi alan insan cinlerle bir anlaşma yapmış da olabilir. Evet. Onlar cinler muamele kardan bu cin. O muhtemelen bunu verdi, olabilir. Ya bak, şey istiyorlar, bir kan, benim bildiğim bak kan istiyorlar. Evet. Seta çiz mi kan? Kan? Evet. Karşısında. Ya bir insan, ya da bir horoz keserler. Horoz? Evet. Ya bir kan dökülmüş. Ya hune evet. İnsan, ya hune horoz. Horoz. Bilmiyorum, çok değişik olaylar var ya. Ki hele ki bu ateşin burada yanıyor olması. Bilmiyorum, çok gerici bir... Fikirlerin güzel, izleyicilerimiz Arifan'ın fikirlerine katılıp katılmadığını yorumlarda beyan etsin. Lütfen. Çünkü bu olayı biz... Sizinle beraber çözüyoruz bu olayı. Şimdi bu şey beni çok ürküttüğü için ben bir ya muamma diye ikan halleş bana. Ben heminem can benim goftech komentaro önceki videoda bahsettiğim ki bacha gozoştan baram bekhun. Bunu ilerleyen videolarımdan birinde paranormal olaylar dışında ekstra sırf bunun için bir video çekeceğim. Bu kitap gizli. İnsan in kitabı derim miğan. Kimige tu internetem hast. Ama kitabı cadu. Hiçbirinde cinlerin nasıl çağrıldığı, nasıl yakıldığı, nahve yaftan genco telesmi. Böyle büyü yapmak hani asırlardır, yüzyıllardır, binlerce yıllardır insanların kitabı hatırlanıyor ki dair, bütün büyülerin nasıl yapıldığı her şey bu kitabın içinde. İlerleyen bölümlerde bunu inceleyeceğim ve hocaların söylediğine göre bu kitabın orijinalini bulursanız gördüğünüz yerde yakın diyorlar. حالا صحبت یه استاد رو میخواد بذاره که راجع به این کتابا میگه ناسا سحره شیطانlar insanlara sihri öğretiyorlar. Büyü yapmasını öğretiyorlar. Neden biliyor musunuz? İnsanları saptırmak ve insan oğlunu azdırmak üzere piyasada gizli ilimler adı altında dolaşan kitabı okumayın. Sakın onu okumayın. Gizli sırlı ilimler adı altındaki penani. Elinizde kitap geçerse fıran onu bak nabut koyun ateş bezenin. Hala ne bileyim bu kitap çöre tüm internet has. Bunlar hep sihir ilmine, yıldız ilmine elme cadu, elme setare. Bunları açıklayan kitaplardır. Ben sen dersat bade in video miyim kitabı search okunmaz. Şoma in korona konu. Ama aynı zamanda şeytanların tılsımları, şeytanların isimleri, ondan sonra ne kadar şeytanların önerdiği bilgiler varsa onlar var. Öğrenilmez. Bunlardan herhangi bir şey alınmaz. Ve bunların içerisinde ne var biliyor musun? Ayetler vardır, hadisler vardır, dualar vardır. Şimdi çok acibi bu. Kitabı kafaniye. Kesinlikle geçmem bile. Allah'tan bizim kötü bir gayemiz yok. Ah ah ne var dersin adamı bad o cadugar o bad zat mı yaptı? Tamam. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şuru kat be khunnan. Bak, bir definenin yerini tayin etmek genç. İsimli bir büyü buldum. İnanmıyorsan gel bak, şeyi gizleyeceğim, sadece başlığı oku. Eyvah. Bir definenin yerini tayin etmek. Kitabı az koca derim oldu. Bak burada ne temiz bir kağıda. Tuş hemen ayağı... Şimdi biz define yeni beyan et bulmak istemiyoruz. Bir modeliye bekhuni dastan bir şey. Bizim öyle bir şeyimiz yok, hedefimiz yok yani. Kesinlikle. Ayağı kenaveli kovala... Bilmeye çalışıyorum abicim. Neveşte ayağı... Şu an bunu açmak bile ben çok korkuyorum. Nefrin şöyle. Havale hastaları için diye bak var bir tane.
Ve bunları yapmak öyle sözlerle olmuyor abi. Altında mesela defineyi bulmak için senden diyor ki siyah bir horoz bulun veya beyaz bir horoz bulun. Bembeyaz veya simsiyah. Onun üstüne altta dua yazmış. Bunu yazın. Boynuna asın. Güneş doğmadan, şafak sökmeden hemen önce salın. Onun داره تعریف میکنن که تو اون کتاب چی نوشته چه اعمالی رو باید انجام بدید. انجام بیگی برمه من گیره کرده یا بولامازر که یه نباید این اطلاعات رو میدادی رفقا این کارها رو نکنید یه وقت تو خونه یه وقت این کارها رو انجام ندید و خیلی خطرناکه اصلا هم شوخی نداره چه میخواین باور داشته باشین این ویدیو رو چه باور نداشته باشین این کارها رو لطفا نکنید اینا بازی مازی نیست که بقیه یاد میدن این یه چیز طلسم و جادوه Şuraya bir yazı sayfası. Video mi gof? Hatırlıyorum sayfa numarasını ama gizli ilimler hakkı değil. 8 geç. Okunacak azimet. Bak azimetler yazıyor abi. Azimet. Azimet ne demek? Azimet büyünün temel taşlarından birisi. Böyle sözlü olarak yazıyor. Asla okumaması gerekiyor boş beleşenler için. Hı-hı. Çünkü musallat kapabilirsin. Kendinden emin insandan okuyabileceği bir şey azimet. Benim bildiğim o. Yanılıyorsam yorumlarda belirtin. Benim başım dönmeye başladı ya. Ben hemen buluyorum abi. Çok ciddiyim bu arada. Kitabı ki basker, darı dastan şunu bir şey. Hatırladım abi, hatırladım. Hamur cürke goftan. Hazır mısın? Oku bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahman, allemel Kur'an, helakel insan, allemehül beyan, eşşemüsü ben, kameru, bihüstan ben, ecmü ve şeceru yetcuan, la tuahrik, bili, ilaseke, ey fay yani. Hiç kes onca ayla. Ne bu, dedit ki. Fettehu, kurelhu, sümme illa aleyha. Kune dele mi lerzi? خونه داره این آتیش بلند شد یا خدا یه چی پشت پنجره بود خونه داره میلرزه رفقا آدم نمیتونه خونه رو بلرزونه که چند نفر آدم بخواد باشن کم هم داره میخونه خونه داره میلرزه میدارم ای فوی چی شد فوی من نخون فقط برای همین میگم این چیزا رو نخونید تو خونه تو چه کتاب نفرین شده و خفنیه خطرناکه نه کجا گیر آورده ای فوی داره میکوبه تو در خونه داره میلرزه رفقا عشقه ای میسین انرژیشو ازش گرفت ای میسین لان جان عشقه جان کندنه یا Kuvvet. Ben soluk alamıyorum. Can, evmeye sallan, çok geç. Çık, gel, sakin ol. Bunu koyayım ya, bismillahirrahmanirrahim. Çend tı khat fakat khunda, fekun beşini koyla in kitabı bekhuni. Bu da şeytan, miyat sorağıt. Allahu ekber, sadakallahu lezim, amin. Arif. Can ne okudun Sadak ya? Sadaka Allahul Azim amin. Efo. Sengi umad abbolu. Vay. Cinleri yapma dur. Dara da dedik boz kodiş boz şut. Cinler sinirlenmiş olmalı ruhani var. Asabani şun kar. Sizi yakıyorum. Allah-u Teala'nın huzurunda. Allah büyüktür. Allah tekbir. Ey vay. Allah'a. Ey vay hemen. Allah'a. Efo miyiminiz? Hiç gibi ver az ina neyist? Sadece Allah'a Oy der همینجوری داره میکوبه تو هم یا خدا Bu musallatı burada açıyorum Allahu ekber Sadece Allah'a itaat edeceksiniz Bismillahirrahmanirrahim اسم خدا رو آورد اسم خدا رو آورد یه خورده بهتر شد Allah دره رو دیدید داشت میکوبید تو هم Allah Bismillahirrahmanirrahim Sesi duydun mu?
Ne oldu? Divane şöyle. Ses çok net. Bismillahirrahmanirrahim. Ay nefesim kesildi. Can neler oldu öyle? Seda'yı nale pirezen umed. Her yaşadı, her yaptığımız videoda bir tık üste çıkıyoruz. Olaylarda fark ettin mi? Evet, evet, evet. Resmen bunu bak bilimsel olarak açıklayacağım. Veya burada ateistler de olabilir, ne bileyim. Araştırmayı seven insanlara açıklamak istiyorum. Metafiziksel varlıklar biliyorsunuz. Enerji, evet. Enerji, hani cinni varlıklar bir enerji olarak görebiliyoruz biz onları. Veya kendileri bir şekilde değiştirirse o şekilde görebiliyoruz. Ama hiçbir şekilde kendini göstermezler. O da şunu ne, şunu ne mi der? Farklılıklarda gösterirler. Çünkü derler ki cinler isterse dünyanın en güzel kızı kılığına girip gelip seninle ilişkiye girip seni sahiplenebilirler. Evet. Aynı şey erkekler için. Hiç koşa tabir ve zibaterin doktor dünya konu o şama baş ertebat begiri. Rabete bağlar konu. Cesmi şama var arkadaş konu. Heli katarnaki. Nefsinizle oynarlar. Evet vesvese verirler. Ruh etun bazi mi konu? Olmayan şeyler olmuş gibi gösterirler. Fakat metafiziksel varlıklar biliyorsunuz dördüncü boyut. İnsanlar üçüncü boyutu görebiliyor. Bir duvar var, dördüncü boyut duvarı. Bunu bazı varlıklar bir şekilde aşabiliyor. Dinde, bütün dinlerde mevcut. Mesnevi, manevi, Budizm'de, Hristiyanlık'ta, Yahudilik'te, Müslümanlık'ta, Budizm'in bir sürü alt tarikatları var. Ondan sonra Şiilik'te, Sünnilik'te, eski Mısır antik dinlerinde. Ondan sonra... Dora Adyana mesal mizane ki... Neydi olaylardı ya? İskandinav mitolojisinde, Türk mitolojisinde, Türklerin evet. mitolojisi var. Yani metafiziksel varlıklar her zaman bahsediyorlar. Ve bunlar bir şekilde bu kitapta yazanlar gibi asırlardır. Eskiden insanların göz perdesi inmeden önce insanlar cinleri görebiliyordu değil mi? Evet, evet. İnsanlar cinleri görebiliyordu göz perdemiz olmadan önce. Fakat bu cinlerle görebilmek için burada ta o zamanlardan kalma göz perdemiz inmeden önceki bilgiler mevcut. Cinleri nasıl yakalayabilirsin? Kitabı etelacı heri. Nasıl sahiplenebilirsin? Defineyi nasıl bulabilirsin? Mahremoney has. Kimlik bilgiler yazıyor. Hocalar görüldüler yakılmasını söylüyor. Sağ olsun bir dergahta yetişmiş arkadaşımız. Bana ulaştı. Evet, Recebe Loje Fermasoneri tüye adyanı muhtelif sohbet mikone. Mesihi و بودایی و یهودی و مسلمون رو görüyorsunuz şu şekilde. Kitabı ki درست evet. میکنن. Bunu internette bulursunuz fakat ne dostlar ki internet پیدا نکنید. این کتابا خطرناکه. Sansürlenmiş şekilde bulursunuz mu diyelim? Ve birçok şey eksik olur. Sizi evet. kandırırlar gerçekten. Evet. Yalan. Evet. Sizi kandırırlar yalan almayın paranız boşa gitmesin. درست میگه. Sansür شده شو معمولا میدن. یعنی کتاب مسخره ای بهتون میدن. به خودش ازش بپرسم که چجوری این کتابو به دست آورده. اون با آتش هیچ سنمیو nasıl olacak lan? خاموش نمیشه. هیچ بی فکریم یا. بیز داش میخون آتش گور گرفت. خونه داش میلرزید اصلا. من دارمی کلمدن geçtim resmen. پشتش جلوش همه چی داش میلرزید. هیچ کی نبود. Nasıl rüzgar? İçimden sanki bir şey geçti. Of evet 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 hissettim. Bu olay cenni ruhu onca. Etleri az bedene şun rahat bir şey. Peki bu olay bu evde niye kabilen? Bu çocuğun yaşadığı yerlerden birisi ya. Diğer evlere de girebilirdik. Diğer evlere abi bir tanesine girdik. Full saman var. Diğer evlerin kapıları full kilitli. Çünkü Rus'ta hunayı diye koflen kamilen. نمیدونم واقعا این جاها رو از کجا گیر میاره. البته مملکت خودشونه دیگه. منم اگه تو ایران باشم کلی از فالوورا بهم میگن کجا برو کجا نرو. چیه؟ جان چیکالم artık. یه خورده چیکوب nereye çekeceğiz? Oza arum shut. Gidelim. Geberin. Arkadaş, köyde inceleyebileceğimiz birkaç yer var. Bence yeterince gayet inceledik ve az önce neler oldu. Bence gitmemiz gerekiyor artık buradan. Cinleri kızdırdın. Eyvah. Onları yaktık. Hı. Fakat yanmamışlar mı bunlar ya? Gidelim buradan. Ateş ne olacak?
Ateşi biz yakmadık. Yani kalsın yani. Ev yanarsa? Bizim orman sorunumuz... yanar, her yer orman. Ama bizim sorunumuz... Berf ve çiçeri mi sizi? Ama Roşan'ı şen kendim çiçeri. Nasıl çıkamış iş bana? Nasıl? Karla söndürelim. Kar. Ha terna ki ya bak. Şurada ay şunu al bak. Kamış mı konay da aslan iyi bir şey. Ya ne kadar kamış iş konu. Işık söndü. Şimdi kar... Lan kapa şunu. Lan kadima çiçeri tüy kuna zindegi mi kere? Xeyli dersa ki kuna. Kapa şunu. Şabı bedune berg, bedune hiçi. Bismillahirrahmanirrahim. Ana ne bileyim az gert suza. Çi şut. Bot dönüm yat. Lan biri sanki kapıyı tutuyor can. Amına koyayım gücüm bile yetmiyor. Ay dikkat. Ne sikim başka çıkış yeri yok burada ya. Peki dere gerifte en var. Sesler geliyor. Başka çıkış yeri yok mu burada ya? Subhani kelam. İlahe illa ente ya Rabbi külle şeyim. Duvarı da şuru bir kere kunda. Der kof şöyle. Biri var lan. Bismillahirrahmanirrahim. Gir kerden. Ya Kur'an gir kerden. Oha beti. Zendani şölen incə. Can bir şey yok. Dere boz nemişi. Ey foy. Ha tu sakfe, tu sakf. Engar yeçi dara imizə tu sakf. Fek taşin be, fek taşin. Can kurtar bizi buradan. Oh yurab kurt izzeti. Ya tahşelu. Ey foy. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Dobara dara ketavara mikhune ke. Can yemin ederim kapıyı bir şey tutuyor. جانم انگار نه انگار کلن یه چیزی میخونه میره توی عالم هپروت مؤمناتی سنملن یتبو فلاح عذاب جهنمه جهنمه عذاب حرک سکم یا مارشکا جنی بیل حلیل عزیز الحمید بدیل دیل قهنار و فاقی رفیق Ve bir kapsülesi bas şut, bas şut, can. Bas şut, bas şut. Can, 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 paşa dege, can, can. Hanun, vay, şut. Hanun eşesse on tu dara mikhune, paşa bir birun, hanuz on tu e. Dadaş, bir hiyal şu, paşa. Boşa şumadı. Şadem gereftenş, ne bizden paşa. Okum artık gidelim. Kone dige dare miyad payin fek kona. Kone dare mirize. Bir hiyal nemişe ki. Kar. Ey vay. Berf, berf dare miriz. Ey. Hadi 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 hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gidelim buradan hadi. رفاق خونه رو داشتن از جاش میکندن خب رفاق دمتون گم مرسی که تا اینجا با من همراه بودید از اینجاش هم دیگه ویدیو تموم میشه خیلی ویدیو عجیب غریبی بود رفاق به هیچ عنوان نرید اون کتاب رو سرچ نکنید و اینکه الکی پول ندید بخواییم بخرید اگرم بگیریدش فکر نکنم کامل باشه 100% سانسور شده است من حتما از جان میپرسم چون باهاش در ارتباطم اگه برید ویدیوهای قبلش هم ببینید زیر ویدیو واسم کامنت گذاشته اینم ازش میپرسم که این کتاب از کجا گیر آوردی اگه بتونم ازش میگیرم و توی یکی از جستجوام استفاده میکنم دمتون گرم مرسی که تا اینجا با من همراه بودید اگه تازه هستید تو این چنل یادتون نره دکمه سابسکرایب رو بزنید اگه دوست داشتین این ویدیو رو هم لایک کنید کامنت هم فراموش نشه که این ویدیو قرعه کشیش مخصوصه دمتون گرم من پویا هستم زنده باد ایران